Colloquia familiaria. Alia. Personae. Aegidius. Leonardus. Aegidius. Ei, quo noster Leonardus? Leonardus. Ad te ibam. Aegidius. Istud quidem facis insolens? Leonardus. Quam obrem? Aegidius. Quia iam annus est quod nos non viseris? Leonardus, ah, malo in franc pecar partem, ut desiderer, quam ut obtundam. Aegidius, immo, boni amici, nulla est apud me satietas. Immo, quoc rebrius venies, hoc mihi venies gratior. Leonardus, quid intrim agitur domi tuae? Aegidius, oh, multa sane quae nolim. Leonardus, non miror, sed iam nepe prituxor? Aegidius, iam dudum, et quidem gemellos? Leonardus, oh, quid ego audio? Aegidius, sic res abet, atque illi iam denuo tum et uterus? Leonardus, ah, isto hoc pacto solet augeri familia. Aegidius, ah, sed ut inam fortuna, sic augeret pecuniam, ut uxor familiam. Leonardus, iam ne locasti filiam? Aegidius, nondum. Leonardus, videne parunt utum sit virginem tam grandem de tinere domi, quae rendus est generaliquis. Aegidius, nifilopus, iam proci complures illam ambiunt sponsam. Leonardus, quid igitur super est, nisi ut e multis, deligas qui tibi maxime sit accommodus? Aegidius, ah, omne eseius modi sunt ut nesciam quem cui praeferam, sed abhorret a nuptis filia. Leonardus, quid ais, atqui ni fallor iam dudum nubilis est? Iam dudumst apta viro, matura coniugo, iam pridemst tempestiva viro. Aegidius, quid ni? Annue gressa iam decium septimum. Maior annis duodevi ginti. Annum iam agens undevi quesimum. Annos nata decem et octo. Leonardus, cur aborret igitur a matrimonio? Aegidius, aece velle Christo nubre. Leonardus, sane multas abit ille sponsas. And diabolo nupsit, quae caste vivit cum marito? Aegidius, mihi quidem non videtur? Leonardus, quis Deus hunc affectum afflavit filiae? Aegidius, nescio, sed abduci ab hoc proposito, nullis rationibus potest. Leonardus, videne sint incantatores, qui instigent et allectent, eh? Aegidius, ah, novi egoistos plagiarios, sedulo arceo hoc hominum genus abaedibus meis. Leonardus, quid igitur est in animo? Morengeres animo puellae? Aegidius, equidem obluctabor quod licebit. Nihil non experiar quo mutem illius sententiam. Quod si pertendet ut coipit, non pugnabo cum illius animo, ne forte vidiar teoma cen, vel potius monacoma cen. Leonardus, religiose tu quidem locuris, sed etiam atque etiam fac explores virginis constantiam, ne post facti poinitiat, cum mutare non erit integrum. Aegidius, equidem admitar pro mea aurilii. Leonardus, quid rerum gerunt filii? Aegidius, ah, natu maximus iam dudum maritus est, brevi pater futurus. Minimum ablegavi lutetiam, nam hic nihil aliud quam ludebat. Leonardus, quid eo? Aegidius, ut magister nobis radiat stultior quae exierat. Leonardus, ei, bona verba! Aegidius, medius iam coipit initiari sacris. Leonardus, precorut benevertat omnibus.